a ol zawng cun ramdang ti dan an la tiin ka ruat mai i, an thleng nasa ding. Ziang ti le kan Kawlram cu kan theih vekin, saya bahupiu si cu, saya pawl in zavuh kan ti cun an zoh si mai. Hitiin kan ti nunu an i tlawng ta el ngah lo. Kan ti dan vek vekin by heart system si mai. I cutin feh tikah tu kha si nawn lo ding. Tui kum phun 9 kan ti ding i grade 10 nisin tu kha i cawngta bahupiu si thlang ding. Tlawngta pawl kha i bahupiu si thlang ding. Cumi kan zir ding i hitin i ITPR an ti ol zawngin kan von zir phot ding i khai kan tingkhansa kha, cuvek cuvek lam te kan von ti phot ding i cui si cun kan zir ṭheh hnuah tlawngta kha a group ṭhen hngal ding si. A group a ṭhen ding i khai kan zirmi thawn khan i suinui an tuah ding. An suinui ding i kan ca zirmi te hi a si thei maw ti vek tampi question kha an hawl ve ding. Cusin thusuh duhmi pawl kha ka ziang khin a group in nei ding, cui a group khan leader an tuah ding i a ron ṭin piak ding. Cucu sia thawn i revision tuah tlang ding. Ti khan tu kha sanitit um dan si. Cawngta bahupiu thlang ding. I tui kan feh dan tampi tlawngta zianghman khan awn au ngam lo cu. Tu cu a dik lo hmumi khal khan au ngam ve thlang ding. Saya tla sa fit deuh ṭul. Ti mumal lem lo si le cu kan buai thei ti kha ka ruat ve zet. Curuah tui sanitit ti cawngta bahupiu hi tlawngta hrangah ta tampi kha a ṭha ka zum. Ziang ti le tui kan tlawngta ṭheh zo tampi hi mithiam sang suak hmanah mi an ngam lo, mi an ṭih. Tu cu kha vek si lo ding, an rel ngam ve ding, an hmuh dan kha an phawṭhuknak phun kha an ngah ve ding. A ṭha zetin ka hmu. Cucu hmang ding cun a cozah cun tu hi Lai Ngun Sa kha saya kai ah thleng thluh zo. Tui sanitit hi i ciang takin ka thei hrih lo i kum dang ah cun class khat khi minung 40 lawng kha an duh. I tui kum betbet cu cawngta bahupiu si tikah ti group von phuai ding thawng cun tui tam tuk cu a ngah, a ol cu ol lo zet ding. I a malmal deuh cu duhthusam deuh si ding. I group pahnih pathum vek i von ṭhen a tam tuk tikah khan thawn tla kan mil lo ding i tui an ṭhen dan thar hi cu ka thei ciah lo i nikum lam ah cun class pakhat ah 40 cu cozah i tat hmat dan cu si. I a ol zawng cun by heart system hi a hlo deuh deuh ding i maw, i theihnak tam tak tirimnak cumi pawl rak lih lo an ti mai ding i, in ṭhatin rak kau cece ding, an dung kau cece ding, tlawngtan tam tak kha i tipi ngat la kha a ṭha viau ding in ka ruat i a ṭha zet ding ti ka hmu si.